Điệp xuống bằng phố tầng áp này ổn đại cho chất kháng về xài cả xe ủ xa cắm và chiếm xét cứ kháng đầm nằm của xu và thiên bắt ngay đi dường diện bị cá riêng chăm bên đọc của xu các bên nào bằng phố là nơi phải dường chạp đà một bò vầy mối dường tay anh tâm hiện cầm nật chạp đà bị chụm nội xinh xinh khá này về đại dường nữa là cập bông tài sát tất nơi khu nông sô cộp càng hiện tầm ngồi cả đòi mà ប៉ុន្តែយើងជារួមទៅយើងតម្រង់ទៅរកភាពជោគជ័យទាំងអស់គ្នាទេបងជាជោគជ័យដែលបានមកពីភាពងាយស្រួលជាងជោគជ័យដែលបានមកពីគុណភាពប្រសិទ្ធភាពខ្លាំងជាងជោគជ័យដែលយើងចាប់បានទទួលផលលឿនជាងបាទក៏ដូចគ្នាដែរថ្ងៃនេះខ្ញុំចាត់ទុកធានបត់ខាងលើនេះជាចំណុចចាប់ផ្ដើមនៃការធ្វើចំការកស៊ូនៅទីនេះបើតាមរយៈលោកសៀងហៃគាត់បានប្រកាសពាក្យបច្ចេកទេសមួយ សម្រាប់ហៅនៅក្នុងវិស័យកសិឧស្សាហកម្មនេះពាក្យបច្ចេកទេសដែលគាត់បង្កើតនោះគឺដ៏3បាទដ៏ទី1គឺគាត់សំដៅទៅលើដីបាទហើយដ៏ទី2គឺគាត់សំដៅទៅលើដើមពូជហើយនិងទី3គឺគាត់សំដៅទៅលើដើមទុនការប៉ុណ្ណាបងប្អូនពីមុនដែលយើងប្រកបមុខរបរ ជាផ្សេងគឺខាងវិស័យកសិកម្មនឹងបាទពីមុនដែលបងប្អូនចាប់ផ្ដើមប្រកបមុខរបរនេះទីមួយបងប្អូនត្រូវស្គាល់ពីស្ថានភាពដីរបស់បងប្អូនសិនបាទដីចំការហ្នឹងតើតើដីចំការរបស់បងប្អូនហ្នឹងជាប្រភេទដីបែបណាបាទជាប្រភេទដីក្រហមដីខ្សាច់ឬក៏ដីកំដែងបាទនៅពេលដែលបងប្អូនបានដឹងពីស្ថានភាពដីរួចហើយបងប្អូនត្រូវរើពូជបាទតើតើពូជណាដែលបងប្អូនយកទៅដាំទៅវា វាត្រូវជាមួយទៅនឹងស្ថានភាពដីរបស់បងប្អូនហ្នឹងបាទយើងនិយាយជារួមនៅកម្ពុជាយើងភាគច្រើនគេប្រើពូជទាំង5នេះបងប្អូនបាទទី1គឺពូជអេរីត 251 ទី3អរិមពុំ100ទី4ពេបេពី 60 បាទពូជសេតិអងបាទតាមពិតទៅនៅកម្ពុជាយើងមានពូជច្រើនណាស់ប៉ុន្តែគេនិយមប្រើពូជទាំង 5 នឹងជាងមូលហេតុដោយសារតែពូជទាំង 5 នេះគឺវាត្រូវជាមួយទៅនឹងស្ថានភាពនៅស្រុកទេសយើងបាទហើយទី 2 វាស្រួលមើលថែការពារពីជំងឺដំកាត់ផ្សេងៗបាទ ទី 2 យើងនិយាយពីផ្លែកស៊ូបាទកស៊ូក៏ដូចជារុក្ខជាតិផ្សេងៗដែរបាទគ្រប់កស៊ូទាំងអស់បាទគ្រប់ពូជកស៊ូទាំងអស់បាទគឺវាវាវត្តទៅដូចគ្នាបាទតែមួយឆ្នាំគឺវាជ្រុះស្លឹកម្ដងបាទនៅក្នុងរដូវទីខែរដូវហ្នឹងគឺវាជ្រុះស្លឹកហើយរុក្ខជាតិផ្សេងៗទៀតក៏វាជ្រុះស្លឹកដែរបាទហើយនៅទីខែរដូវហ្នឹងគឺនៅខែ 1 ខែ 2 ហ្នឹងអានឹងគេហៅរដូវទីខែរដូវហើយបាទហើយ បាទភាសាបច្ចេកទេសនៅក្នុងវិស័យកស៊ូគេហៅថាកស៊ូទេតបាទកស៊ូទេតអញ្ចឹងក្រោយទៅពីទេតហើយរយៈពេលមួយខែរយៈពេលមួយខែហ្នឹងគឺវាចាប់ផ្ដើមលូតលាស់ស្លឹកត្រឡប់មកវិញនៅពេលដែលវាលូតលាស់ស្លឹកត្រឡប់មកវិញផ្កាវានឹងក៏ចាប់ផ្ដើមចេញមកដែរបាទហើយរយៈពេលនៃការចេញផ្ការបស់កស៊ូហ្នឹងគឺវាប្រើពេលរយៈពេល1ទឹកទៅ2ទឹកបាទ ហើយក្រោយពីមួយអាទិត្យទៅពីអាទិត្យហ្នឹងគឺវាចាប់ផ្ដើមចេញស្លឹកចេញក្តាប់បាទវាចាប់ផ្ដើមកាន់ក្តាប់ហើយយើងរាប់ពីថ្ងៃដែលវាកាន់ក្តាប់ទៅដល់រហូតដល់ទុំហ្នឹងវាប្រើពេលរយៈពេលមួយខែកន្លះទៅ2ខែបាទហើយនៅពេលដែលវាទុំបាទវាទុំរយៈពេលមួយអាទិត្យបាទទៅពីអាទិត្យនេះជាគ្រាប់កស៊ូជាផ្លែកស៊ូទុំដែលយើងអាចយក គ្រាប់វាយកមកបណ្ដោះបានហើយបាទហើយបើសិនជាវាទុំយូរជាងនឹងទៀតជាផ្លែកស៊ូដែលយើងមិនអាចយកគ្រាប់វាមកបណ្ដោះបានទេបាទបាទឥឡូវយើងមើលផ្កាកស៊ូទាំងអស់គ្នាបាទបាទនេះជាផ្កាកស៊ូបាទផ្កាកស៊ូគឺវាមានពណ៌លឿងដូចផ្ការណុងអញ្ចឹងដែរបាទដូចផ្ការណុងអញ្ចឹងដែរ វាមកជាកញ្ចុំកញ្ចុំវាមកអញ្ចឹងបាទបាទមកកញ្ចុំហ្នឹងបាទឃើញទេមកតងវានេះមកកញ្ចុំវាហ្នឹងមកតងកញ្ចុំមកវាហ្នឹងប៉ុន្តែបងប្អូន
có trâu chạm đấy thà cả xú ca với mong cả chồng dần còn tay nơi bây giờ vì can cái đất mà can cái đất can play mau là hồ đào tùng nắng mà cả chồng vía nắng nè và mà cả chồng vía nắng ai sao tâm tâm mà play tại bay play này cứ giang trà này mà vì can bàn trà này mà cả chồng vía này cứ vì can bàn bay play nắng mà bây giờ rồi bị cá chờ này khởi nhà mối bị bay buồn mà còn là mà thiêng nắng bị buồn ạ pram ạ và mùi từng là khâu nắng tiệt ạ và còn đấy nơi bây giờ vì chân chỉ fly chân chỉ đập chân chỉ fly lâu đó tụm nắng ai tham mà cả chồng nắng như ngày sau tập bay vậy thì bà hơi nít cái đập bảo vệ bà cái đập fly bảo vệ nắng bà nơi anh ấy chia cả su bỏ Indonesia bà cá bảo vệ cứ vì chân màu trắng một bốn bà cá vì miền po à chẳng á hay po có hòm xì chụp bú á nắng á mà po có hòm xì chụp bú hơi đau pe vì cái đắp cứ cái đắp màu đặc biệt này mà vì chân màu tam mê sạc bảo vệ trẻ vì hạ thời chân màu tam thiêng sạc á mà vì cạn tam thiêng sạc chẳng mà thiêng sạc nắng chôn ca vì bàn đào pì chôn ca vì miền pì hơi có miền lột đào bay đây có miền đào bay đây mà việc đôi cho cao su, phai cao su nó sọc dương nè, và bởi phai cao su nó sọc dương, cứ vì dạng này mà cao su nó thay, cao su nó yun, ấy nó cứ vì phai đôi khi nè, bà pui đôi khi nè, phai đôi khi nè, trung tri đôi khi nè, bà mà phai miền bay crop đôi khi nè, mà phai miền bay crop đôi khi nè, bà khơi nhé bằng phôn khơi nhé, mà nè, tam bất anh ấy, cái này cà vì nó cứ mà cả chồng, hay là pe ti bằng phớt vì sao là mà phai nè. Mà cả chôm cả đây nhom bằng hành hàng đàm mà nhất á bà chẳng biết sao tâm môi đừng thế bà, hay chuồn cả đấy mà đừng thấy mà thiêng mà tôn vì đừng vì sao bay play và vì sao bay play bà hỏi ní chia crop của su đã tum mà crop của su đã tum hỏi cứ vì miền rục riêng chẳng mà tam có bất tới cà su tôm khai cà su việt đã lẹ bao tệ và tôm vì cứ vì nơi chuột nằng đào bìa nằng nấy cứ dùng tiền vô máu đào một bồn và đặt chèn máu và đặt chèn máu hơi cứ vì chèn máu vậy nằng crop đại vì lẹ chèn máu nằng cứ anh nên nộp để tôm đào gặp nọt vì mà tật tập bìa tật nằng hơi nộp để vì từ cầm đào ngày từ cầm đào ngày kháng apply nằng chập đầm prep tu tru máu bà phải nâng về vị chập đam prep tu chân máu chỉ crop vậy bà chân máu chỉ crop chẳng bà chân máu chỉ crop chẳng hỏi chỉ crop đại dương ai vô màu bẩn đỏ bàn mà à nắng á nè bà chỉ crop đại dương vô màu bẩn đỏ bàn tí bấy dương gì bị crop cao su mà cao su mà phải vì miền tập bay crop về bà hai con ong chấm nào bay crop nắng, dương miên crop khác, cứ dương vô mà prà bán, hai crop khác cứ dương vô mà prà bán này, mà lại dương mờ crop su và bà crop su cứ play về dạng này và vì nơi chụp nắng đào nắng, nơi bề đào vì tùm mà tết từ pìa tết nắng nơi bây giờ bị bạc bởi lưu tháng ngày cầm đài kháng nâng cư vì bạc lại về đằng máu hay tu chú crop đằng màu mà và tu chú crop đằng màu chẳng crop với chanh màu chân này à crop đại dương đại vì tu lẹ màu phliêm phliêm nâng à nâng chỉ crop đại dương cua vô màu bần đó mà vô màu bần đó nè bằng bồn khuyên crop với á bà crop vía tôi chỉ dùng crop năng tập chữ cái đói bà crop chữ du hơi cái đói khóc nè trầm bay ngày buồn ngày rừng mà tật ấy dùng mượt đằng thả crop nà đài vì chữ du hơi crop nà đài tập chữ hề bà chẳng đâm bay cái màu chẳng đâm bay dương rơ cái màu vì chả lòng thả crop nà đài chữ du hơi hơi crop nà đài tập chữ hơi chẳng dương bì môn đài dương tờ rơ vì môn đại dương tờ mặt ngày nắng dương cua đại tờ rơ crop chà chà chanh sân bà
đôi thà lâu là để dừng từ rơi chẳng chẳng lâu nắng dừng từ rơi gặp chặt chặt nắng chào sẵn hỏi nếu bị sai lang dừng rơi rui hỏi sai lang dừng chạm tới chẳng nếu bị để gặp à tại để thẹn máu nắng cứ dừng rơi tới cứ bị ắt chả lắm này anh đang sát thay chỉ gặp để ai vô prà ba này và chẳng dừng su tha gặp na để dừng cua vô một bên đó và crop cơ su đại dương vô mà cua vô mà bên đó cứ chỉ crop đại vì từ tại tum pre tu thẹn màu và từ tại thẹn máu không dạ về mặt ngày ấy dương à vô mà prà bàn dương vô mà bên đó bàn tại cơ su đại dương mình crop cơ su đại dương mình cua vô mà bên đó và cứ chỉ crop cơ su đại thẹn màu dù hơi và vì pre tu lẽ mau du hỡi cha bị bậy ngày làng tại nắng cứ chia cọc su đại dương mình cua vô màu bờ đỏ tê và nắng tìm mùi tì pí cơ su đại vì nơi chuột nắng play vì miền này thả vì tung đáy bàn đáy vì ở pre tu lẽ mau tê vì nơi chuột nắng play vì nơi chuột nắng play vì nắng tòng vì nắng nắng cơ dương chỉ crop của su đại dương mình cua vô mà đấy hơi thì bấy chỉ crop của su để lệ máu miền cả bắt được cái kháng là hột đỏ bay là hột đỏ pre anh ấy coi chỉ crop của su đại dương mình cua vô mà bên đó đây và dương su tham mua là hạt ấy và crop của su tam bất tư vì nghi rong nơi cả khối quân là phía bảo vệ mà nơi bây đại việt lệ máu không có dạy về mặt ngay hỏi việc trời bởi lưu ngay chạp bị thay bay thay lang tới nưng crop của su nưng vì chạp đam tranh prey nhà bằng bồn mà vì chạp đam cá prey nhá mà cái nào ta cá prey dương ngân à vô crop nưng màu bạch ba này bồn ra đăng thà nơi pe đại dương bạch đỏ vì đại vì đỏ cái hai thà đỏ đầy đỏ màu mà tất vì đỏ bàn máu cái hai thà chia côn của su đầy kép hơi bây giờ tất đỏ máu cái hai thà côn cơ su ông tài côn cơ su đại kỳ cua vô từ đám á cứ chỉ côn cơ su đem miền ayu cà chập pì pì ở tịch làng từ đầm bay mờ đằng thà côn cơ su mùi ná đại kỳ cua vô từ đám hai côn cơ su mùi ná đại kỳ cua vô từ cơ vật chào bà cua vô từ bọt chào chẳng crop cơ su đại là crop cơ su đại đại vị tru du hơi nè hơi nâng crop cơ su đại miền ca bắt tập kịch pre rồi các bài nè rồi cả crop của su đại vì nó chụp nâng play vi nó lực đá mà hơi dương bẹp play vi hơi dương vô mà đầm vô crop vi và anh nắng á nó pe đại dương đỏ đầm vi tới đỏ tới cứ vi chân po lường vi chân po cả ta chân po cả hóm lường cả hóm mà chân chân po cả chân cả hóm câu vi nó cứ bỏ chân mó vì po cả hòm chẳng à côn của su để po cả hòm nưng kề ạt giọt từ đam tề nữa và kề ạt giọt từ đam tề chẳng côn của su đây kề giọt từ đam cứ côn của su đấy đại miền po kiều hay côn của su đại miền po kiều nưng cứ chỉ côn của su đại đỏ trên màu bị crop đại vì tru màu phím bà dừng rồi vô vì từ tạm tất hai giọt từ đỏ phím nưng ai mong bồn bà tí bốn dương gì bị cả trạm tật và băng pol là nơi pe đại dương chấm rành vô crop của su na đại dương cua rớ hai crop của su na đại dương mình cua rớ rồi hái nè chân dương vô crop của su đại dương cua vô màu bình đọt nâng rồi hái chân là nghĩ làng ô ta thay dương trở bị thằng ngày chân là nghĩ làng dương vô mà đặt tia chân dương vô mà đặt tia hai dương vô máu một trạm vì màu và trạm vì dạng pe đọc vì màu rồi cái hai thằng mà giúp mà làm việc mà giúp máu bị môn đại dương vô tới bình đo nè dương vô tới bình đo chẳng đặc biệt làm nó cứ dương bà đặc biệt làm đấy cứ dương trợ chị bê chẳng có bán mà dương vô trợ chị bê chẳng có bán hai dương mình cho bà trợ chị bê dương đại rì vì bình nâng chẳng máu hai dương đại làm tận chẳng chẳng có bán đài nè bà tì pram dương vậy vì bạch chạy cái tết thưa liên mà đọc con của su mà bạch chạy cái tết thưa liên mà đọc con của su nó việc tầm khăn nào vòng bồn mà tì muối dương trừ rồi tì tăng bà tì tăng cứ chỉ tì tăng đài
vì mình ngột bếch vì mình cả đại bếch mà tí bí chia tí tăng đại vì mình chẳng ngài bì liền đam côn của dù và vì vô bơ cả nà dương thơ chẳng ngài bì tí liền đam côn của dù nơi bê đè cổ của dù nơi vì đô khói vì bà lý xài anh tờ ngài bằng vốn bà nơi bê đại dương rất tí tăng bàn hói cư dương trâu xâm át đầy nữa bà cư dương trâu xâm át đầy bà nơi bê đại dương xâm át đầy bùn thơ chì thân à rồi hói cư dương trâu kra công tích chớ bằng vốn bà dương trâu kra công tích chớ hói nơi bê đại dương kra công tích chớ rồi hói dương trâu kra là cổ của dù dương nắng bà hai nơi bê đại dương kra cổ của dù dương hói nắng cư dân trâu kra công ty chơi mà sợ tỏa tiết cư dân trâu kra công ty chơi mà sợ tỏa tiết hai dân sau tật dân sau tật hai dân vô là bảo viên mặc rộp màu nó đôi chì chì xâm nánh bỏ khíu đôi chì xe lạc chơi xe lạp xe lạp mà bồn mà xe lạc chơi xe lạp nâng đôi chì xe lạc đông xe lạc ấy nâng anh đang chì xe lạc đại dân cu vô mặc rộp ấy nâng ná bà là dân mơ rục hiếp tầng ngọt nè bà nè bằng bồn chè chẳng đợi bây giờ dương rơ tì tăng bàn hơi nè mong bồn dương rơ tì tăng bàn hơi dương trơ xâm hạt đầy nè dương xâm hạt đầy hơi dương bùn vì chanh màu anh chàng màu bà dương bùn vì ở vì chanh chìa rôn màu anh chàng màu bà vì chanh chìa rôn chàng màu chẳng đợi bây giờ dương bùn rôn xâm hạt xâm hạt vì xâm hạt chàng hơi dương vô cổ của xu nâng màu bà dương vô mọc ra vì chàng màu dương vô mọc ra vì chàng màu bà bà anh đang dừng kra về chẳng mà hai nơi đây dừng sầm át đầy ruột chẳng hai niệm bằng bồn dừng kra cọp của su rồi hái dừng việc việc kia việc rồi việc smile chẳng máu mà kia việc chẳng máu nữa bà dân kia vì chân máu mà kia vì smile máu mà bà kia vì smile chân máu không vốn mà kia bà kia vì smile chân máu bà mất tiết dân trợ bánh tập vì bà tất nấy dương ách lê thân nằm ở cà phía sát cân đề máu bà lê thân nằm cho mùi cà phía sát cân đề hơi dương bánh vì mà xa hợp máu bà nơi bê đây dương bánh vì ruốt dương chạp đàm kra cầm tịch ách ra nà máu này cầm tịch chờ bốc nắng bà kra vì chẳng máu bà kra vì ở bình bình đá dương mình chẳng bạch ở kra bê chê mà dương đạm mô lòng mô máu bà ní rút hiếp ní cọp của su đấy đôi chỉ cạp bây giờ bằng bốn anh ấy đôi chỉ cạp bây giờ dương đã cọp của su của vị sơn đăng trên đường tịch tới dương đã sơn đăng đã cạp vì tâm vì ắt vì ấy chỉ bàn hà vì bàn hà tự răng thà nơi pe đại dương đã cọp vì cạp và nơi pe đại dương đã cọp cạp bên đây tháp pe đại vì tổ lộc máu vị độc bị triệt kia mong bồn mà vì bị triệt kia hay côn của chú đã vì tập lụt lóa cả nhà tập bị triệt kia hay dương para đại ngôn bản tích vì ạch bạ vì ạch bạ rư vì ạch bạ sắc bạ đam chẳng á chẳng dương đại vì sa đam trên đường tịch máu nữa dương đại vì sa đam trên đường tịch máu nơi về đại vì đọc cọp tới nơi về đại vì bồn lọc đọc máu dương trù qua bà bà đã vì mà ở sẽ đăng cho năng tích máu bồn mà đã vì sẽ đăng cho năng tích máu bà nó phê đại dương kra vì rùi hơi nó phê đại dương kra cầm tích chơi bây lờ cọc của su rùi hơi dương vô lõ dương trời bánh tật vì mà xa tiết dương trời bánh tật vì mà xa tiết bánh mà xa âm tới một tòa máu dương chạm vô nè phụ phê tờ nếu không bồn khơi nhé nè
bà bùa phết xâm nành đằng này dừng vô xa bùa phết xâm nành đằng máu dừng vô một cổ màu bà dừng vô vì một cổ rút dừng chăm vô xa lạc đồn vô ấy nâng một cổ bì lơ về tiệt bà nà nít sru nơi bê đầy dừng cổ xâm nành bò khiêu chân máu nơi bê đầy việt đó cà nà việt đó máu dừng lực xâm nành bò khiêu nâng màu và thay màu ấy nơi bê đầy việt đó dừng vô xa lạc đồn xa lạc ấy nâng đầy dừng cổ và thay nâng chân đời và đâm bầy ở côn của xu nâng vì lụt lọt máu vì ạp bạc tạc kích từ nâng ngày xe nhìn đề và hai ạ xâm nành bộ khiêu nếu vì nâu tới xa ca bì tìm mối ca bì gầm đài mọi việc trời gầm đài lăng bếch và tìm bí nâng về đi dương sau tật đứng cứ vì ạp chọm tật tiếng tiếng mình này tham vật sân đầy dương vô tật thông rư mùi tật ta lợi từ chế nâng cứ vì ạp chọm tầng tiếng thì bà sân chỉ vì chọm tầng tiếng mình này thà vì ai bạn sẽ lạc vì rồi gặp bạn côn bạn đau mà à đau đây vì từ từ bộc lộ thay thay nó vì ai bạn bàn nó bằng bồn bà